Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 4 tarík Jun 2025, buidbaror hóbor loi estekbal gorá zar onorá beggúnoré. Foila cúru sai aijjar Arkan Tribune hóboror surhí. Mog bagi ókkolor moot ARSA r hámlat. Myanmar Arkan state ot edde refugee camp ot faní uçí faáror haindha ókkol báñgi bicí manúicor luksan. Bidecór hóbor. Israilor mizail hámla, Siriyat laráir malsamana luksan. Hóboror tofsil. Gelde 2 tarík cómbar din dinor 9 bazi 30 minitot mazé Mondur uttore ziyán Tincong edde Timboula farat mazé Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái terrorist Mog bagi ókkolói endilla Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje dé dhái ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army ókkolor dormiyanot mazé becá-becí zobordos mukabela óiye. Ei mukabela íbat mazé kissú Mog bagi ókkol moijjé aró endilla hozzon gáli óiye buli hoi farattún uggúa nam nohoiya manúicor torfóttun Arkan Tribune ot mazé zanaiyé. Myanmar Arkan state ot mazé goto 24 taríkottún lotá becá-becí zor boiyar ónor zoriya faní uçíyoré manúic ókkol becá-becí duk fadde yíanoreyó zana giyé. Endilla faní uiththé dé zagar nam dóijje dé Mondu, Butidong, Ratidong, Mrao, Kiyopto, Tongu aró endilla oinno oinno zagat mazéyó becá-becí zor edde tuán óiye dé yíanor fúañti faní uçí manúic ókkol becá-becí duk fadde yíanor fúañti endilla muúmikká aró zor edde tuán óibo buli hoi mousumor abaháwa dháiyor torfóttun manúic ókkoloré húciyari takíbar dorhás goijjé dé yíanor fúañti endilla Bangladecór refugee camp ot mazéyó becá-becí zor doonor zoriya 33cán camp ot mazé 50cánoró bicí faáror haindha ókkol báñgiyoré 1500 foijjonto gór ókkol luksan óiye aró endilla haindha báñgiyoré uggúa manúic mori giyói dé yíanor fúañti 11 zon manúic luksan óiye dé yíanoré UNHCR or riport mutafek zana giyé. Siriyar torfóttun Israilor uore hámla goijjé buli hoi noya elzam ókkol di Israilor hókumotor zalem latthír torfóttun endilla Siriyar boro boro theram ókkolot laráir malsamana asé dé zaga ókkol target gorí gelde haliya mongolbar din becá-becí mizail hámla goijjé buli hoi Israilor midiyar torfóttun zanaiyé. Endilla e hámla ibát mazé Siriyar torfóttun luksan ki óiye yíanoré ehóno Siriyar torfóttun honó elan nógoré. Arkan Tribune hóbororé sóiya ar fúnoiya, like, comment, share goróiya onorá beggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.